akehai Laichan Engleng, Chairman HPCF mate Hill People Cultural Forum pen mei kejapon Team Karbi Anglong lapen Hill People Cultural Forum angbong non ephrang kevangji ajaimek aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along kachingki amei kapedo. Labangso amei along Doctor Tuliram Ronghang, Chief Executive Member Karbi Anglong Autonomous Council lapen Hill People Cultural Forum angbong non kevangji Matijong achiklo Experience Karbi Anglong mate Feel the Heartbeat of Assam pu athepi pen Assam Chief Minister lapen Governor angno Guwahati Srimanta Sankardev Kalakshetra along Karbi Anglong arlo kedo khei kedo-an mate inglong akhei lapen inglong akhei kalidet atum pen raprap jutang jubat niyom rokom kachepakangji aphan sikdang pon bomji aphan kachingki pon pado. Labangso angbong jasemet Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang chepaterpi ponsi Karbi Anglong arlo khei kedo-an tame amethang apindeng sumpot pen chenglok kethip kardeng kecho kejun kedo kethak heihui Assam Chief Minister lapen Governor angno chepaklang pon nangji pusi Doctor Tuliram Ronghang choningri ponlo. Lapen labangso amei along 30 department penta exhibition paklang ponji pusi mei along ningje pon. News Desk Report, Voice of the Hills. Doctor Ranoj Pegu, Education Minister মাতিলোঁ। তাৰ পৰা আকৌ এনেধৰণৰ বেলেগ বেলেগৰ এনেকা ইণ্টেলেকচুৱেল মানুহবিলাকৰ আমি মাতাটো ভাল তাতে। আমি প্ৰগ্ৰামটো ভালকে আমি পিছত আপোনালোকৰ লগত কেইজনমান কমিটিৰ লগত বহিম। বেছি নালাগে, আমি সকলো ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ যিমান আছে, এজন এজন লগত বা কমিটিৰ লগত থকা আমি একেলগে বহিম। তেতিয়াহ'লে এটা আমি কালাৰফুল হ'ব আৰু এক্সিবিশ্যন ষ্টলো দিব লাগে। আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ 30 ডিপাৰ্টমেণ্টত গোটেইখিনি এক্সিবিশ্যন ষ্টল তাত দিয়া হ'ব। সেইটো মই গোটেইখিনি ডাইৰেকশ্যন দিম। এতিয়া আমাৰ এগ্ৰিকালচাৰ প্ৰডাক্টছৰ পৰা আৰম্ভ কৰি হৰ্টিকালচাৰ প্ৰডাক্টছ, দুৱাৰবাগৰি কনষ্টিটুৱেঞ্চিটো এটা, তাত অৰেঞ্জ, পাইনাপল এইবিলাক ভাল। আমি এতিয়া আগত থাইলেণ্ডত গৈছিলোঁ, MoU sign কৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি প্ৰডাক্টছ আমি তাতে এক্সপৰ্ট ইম্পৰ্ট কৰিম বুলি ভাবিছোঁ, তাৰ পৰা আহিব, ইয়াৰ পৰা যাব। তাৰপিছত আমি থাইলেণ্ড গৈ আমি তাত গভৰ্ণৰৰ লগত, থাইলেণ্ডৰ গভৰ্ণৰৰ লগত আমি গৈ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত MoU sign কৰিছোঁ। MoU sign official এনেকুৱা কনফাৰেঞ্চ আমাৰ ভালকে ৱেলকাম।